Semua bangsa Melayu pasti ini ya penasaran gitu loh mau nonton ini film gitu pasti lah. Halo teman-teman semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya nih teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya. Dan kembali lagi bersama aku Rizky tentunya. Kali ini aku mau ngelanjutin requestan dari teman-teman semua. Tapi sebelum masuk ke videonya, aku mau kasih tahu nih, aku mau share skincare yang aku pakai tentunya. Aku happy banget loh teman-teman karena akhirnya aku bisa nyobain dan review ke kalian produk yang sempat aku cobain beberapa minggu ini. Dan aku happy banget karena kandungan yang ada di Scarlet Age Delay Package ini bener-bener yang aku butuhin ya buat mencegah penuaan dini dan mengurangi kerutan yang mulai muncul di bawah mata atau wajah aku. Yang aku rasain selama rutin pakai ini, kulit aku tuh jadi smooth, terus lembab juga dan kenyal tentunya. Aku juga ngerasa tone kulit aku tuh jadi naik satu tingkat ya, lebih cerah. Teksturnya sangat ringan, mudah menyerap dan gak lengket sama sekali loh produk ini ke kulit kita tentunya. Kandungan di dalamnya lengkap banget teman-teman untuk menjaga kesehatan kulit wajah. Buat kalian yang udah mulai ada tanda-tanda penuaan, terutama kalian yang sudah memasuki usia 25 tahun ke atas, cobain deh Age Delay Package-nya Scarlet ini buat mengurangi garis-garis halus, kerutan di wajah dan mencegah tanda-tanda penuaan lainnya untuk investasi kulit kita di masa depan ya teman-teman, agar tetap sehat, cerah dan awet muda tentunya. Anti-aging series Scarlet ini memiliki 5 rangkaian yang bisa dipakai pagi dan malam hari ya teman-teman. Cara pemakaiannya mudah sekali ya teman-teman ya. Untuk Hydro Fresh Cleanser ini, tuangkan secukupnya facial wash ke telapak tangan, pijat pada area wajah dengan gerakan melingkar, lalu bilas sampai bersih dengan air hangat untuk mendapatkan kulit yang lebih bersih, lembut dan halus tentunya. Lanjut ke step 2-nya yaitu Hyalu Benign and Bioplavita plus Ceramide Essence Toner. Setelah membersihkan wajah, aplikasikan beberapa tetes essence toner ini ke telapak tangan, tekan-tekan dengan lembut dan tepuk-tepuk perlahan ke kulit untuk penyerapan yang sempurna. Lanjut ke step 3 yaitu Hyalu B5 plus Reishi Mushroom and Bifida Serum. Ini cara pakainya, teteskan 2 hingga 3 tetes serum dan pijat secara perlahan, biarkan beberapa saat sebelum menggunakan tahapan skincare berikutnya ya. Step yang keempat yaitu Deep Hydration Firming Eye Serum. Nah ini digunakan di sekitar mata bagian atas dan bawah setiap pagi dan malam ya teman-teman. Terakhir step yang kelima yaitu Phytobiotics Renewing Moisturizer. Nah oleskan Scarlet Phytobiotics Renewing Moisturizer ini secukupnya ke kulit wajah, pijat dengan lembut dengan gerakan ke atas. Nah ini 5 step ini kita gunakan setiap pagi dan malam hari ya teman-teman. Jadi siapa sih yang gak ingin punya wajah sehat dan terawat seperti aku? Untuk teman-teman yang mau produknya samaan kayak aku, boleh nanti link untuk belanjanya aku taruh di description box ya. Ini produknya sudah ber-BPOM dan sudah bersertifikat halal ya teman-teman. Nah setelah selesai aku men-share skincare yang aku pakai selama ini, aku mau ngelanjutin video kita kali ini ya teman-teman ya. Jadi ini kemarin ada yang request untuk aku melanjutkan untuk mereact ini film dari Mat Kilau ya. Ini di sebalik tabir film Mat Kilau, masih di Studio Kembara Channel. Oke langsung aja kita nonton videonya. Aku juga penasaran nih ya gimana sih. Oke langsung kita nonton videonya. Allahu Akbar. Di sebalik tabir Mat Kilau, kebangkitan pahlawan. Rata-rata pelakon dalam filem ini dipilih oleh saya dan of course telah berbincang dengan pihak Kembara Studios. Sebab saya seorang yang sebelum saya turun di set penggambaran ataupun even sebelum menulis skrip sebuah filem itu, memang saya akan berimajinasi lah, saya membayangkan tentang karakter-karakter dalam filem ini, terutamanya sekali Mat Kilau. Saya rasa mereka ni berkaliber lah ataupun cukup matang sebagai seorang pelakon untuk membawakan karakter-karakter yang boleh saya katakan berat
di dalam filem ini. Pemilihan Adi Putra sebagai Mat Kilau dalam filem ini, saya yang memilih Adi Putra untuk mainkan peranan Mat Kilau kerana saya lihat kematangan Adi Putra itu sendiri kan. Sebab kita tahu Adi Putra telah terlibat dalam dunia lakonan ini begitu lama dan saya memerlukan seorang yang berkarisma dan juga agak muda untuk mainkan karakter Mat Kilau ni kerana macam saya katakan sebelum ini adalah kebangkitan awal perjuangan Mat Kilau di peringkat awal. Jadi dia agak muda kan. Jadi sebab itulah Adi Putra dipilih untuk mainkan karakter Mat Kilau ni. Pertama sekali saya berbesar hatilah, satu penghargaan yang sangat besar bila ditawarkan oleh Syamsul Yusof. Sebab dengan tajuk Mat Kilau ni, saya rasa semua tahu seorang tokoh bernama Mat Kilau. Seorang pahlawan, seorang ulama. Hampir 2 minggu lah, 2 minggu lebih untuk menjawab balik untuk bersetuju ataupun tidak. Sebab bukannya mudah dan bagi saya amat berat untuk membawa watak Mat Kilau ni. Benar. Mula Syamsul cakap nak ambil saya dalam filem Mat Kilau ni sebagai salah seorang watak yang akan bersama-sama untuk menghidupkan filem ni. Waktu saya rasa sangat-sangat teruja sebab filem ni adalah filem pertama saya untuk filem epik, filem sejarah. Ini adalah filem pertama saya. Jadi saya melihat Fatah Amin yang amat sesuai melakukan watak Awang dalam filem ini. Fatah Amin memberikan kerjasama yang sangat baik kan. Sebelum mulakan penggambaran dia telah terlibat dengan beberapa kelas memanah kerana karakter Awang terlibat dengan skill handal sebagai seorang pemanah. Sememangnya Inggris itu binatang yang membunuh orang tidak berdosa. Aku tidak akan berdiam diri. Aktingnya luar biasa memang. Ni dia cukup bersemangat dengan naskah dia. Dia cukup bertanggungjawab dengan naskah dia. Pada saya, ia satu benda yang bagus yang perlu ada pada seorang pengarah. Lagi-lagi ini adalah sebuah naskah biopik, naskah sejarah. Jadi bila saya melihat cara bekerja, beliau cukup teliti dengan dari segi shot, dari segi penghayatan watak. Beto ni saya melihat ada banyak sisi-sisi lakonannya yang masih belum dieksplor oleh pengarah lain sebelum ini. Maksudnya kita tak nak mensia-siakanlah bakat yang ada pada Beto Husairi dan alhamdulillah Beto Husairi orang kata tanpa was-was menerima kan. Alhamdulillah dia juga mau bekerjasama dengan saya dan alhamdulillah kita ada a very good chemistry lah on set dan insyaAllah saya akan bekerjasama lagi dengan Beto dalam filem-filem akan datang. Gila, keren memang ya. Dalam kalangan manusia ada insan yang seakan-akan terpilih untuk memikul tanggungjawab membaiki umat. Mudah-mudahan kamulah insan itu, Kilau. Keren ini film memang pecah rekor kan. We will Aduh. continue to pressure them until they give their lands to us. Bumi Tanah Pang ini adalah bumi yang berdaulat. Apa yang telah kau lakukan pada tanah kami telah melanggar kedaulatan undang-undang orang Melayu dan juga mencabar Sultan. Lihat dan saksikan kebangkitan anak Melayu. Raja Agung! Abang gila! Semua bangsa Melayu pasti ini ya penasaran gitu loh mau nonton ini film gitu, pastilah. Berbondong-bondong ke Pawagam pasti ya. Okey, saya seorang penggemar filem aksi, juga menggemar mengarahkan babak-babak aksi. Sudah semestinya lah saya meminati filem-filem luar negara dan Yayan Ruhian terlibat dalam filem ini. Syukur alhamdulillah. Pemilihan Yayan Ruhian ni ada daripada pihak kembara sendiri kan, pihak penerbit yang mereka mahukan Yayan Ruhian berlakon dalam filem ini untuk babak aksi. Tetapi saya sebagai pengolah skrip dan juga pengarah filem ini, saya tidak mahu Yayan Ruhian ada dalam filem Mat Kilau ni hanya semata-mata sebagai penyeri babak aksi saja. Saya mahu karakternya juga mempunyai perkembangan yang sedikit memberi impak kepada Mat Kilau itu sendiri daripada keseluruhan cerita ini. Di setiap film saya selalu mendapatkan karakter yang hampir sama, sebagai orang jahat, sebagai pembunuh bayaran. Jadi saya hanya tanya-tanya sedikit tentang Keren ya Bang apa Kang dan Yayan ini bagaimana Toga. aktingnya. Tapi yang pasti Toga ini adalah seorang kaki tangan Inggris yang tentunya akan Iya. membantai masyarakat Melayu dan siap berhadapan dengan Mat Kilau. Bagi saya, bila saya involve bersama dengan Yayan adalah satu kolaborasi yang baik bagi saya. Sebab kalau kita tengok selalu filem-filem lokal kita ni memang filem antarabangsa. Tapi bila kita berusaha sama dengan Yayan, saya rasa dia akan memberikan satu impak yang besar. Bukan lagi dia lebih terkenal dengan
pertahanan seni dia. Jadi saya tak ada rasa sangsi kalau filem Mat Kilau ni boleh menyeberang bukan saja di Nusantara, mungkin juga boleh menyeberang ke pesada dunia. Benar, entah kenapa lah, saya rasa Johan Achari tu sangat kena melakonkan karakter Yasin dalam filem Mat Kilau ni, kerana the way Yasin melontarkan dialognya sangat meaningful. Kita tahu dialog-dialognya berkenaan dengan maruah orang Melayu itu disampaikan oleh Johan Achari. Saya di set penggambaran, orang kata dah dapat rasa aura karakter yang dibawakan oleh Johan Achari. Saya dan Mat Kilau merupakan sahabat lah. Namun tetapi usianya lebih tua. Jadi Yasin memanggil Mat Kilau dengan gelaran Abang Kilau. Abang Kilau dengan penduduk kampung di Pahang sangat akrab. Jadinya bukan saja saya, malah ada Abang Ucup, lakonan K. Rahman juga mempunyai bonding yang sangat akrab, sangat rapat dengan Mat Kilau. Dalam filem Mat Kilau ni ada seorang karakter yang bernama Ibrahim, iaitu salah seorang pahlawan juga. Dia ini dilakukan oleh Ali Karimi, seorang pelakon baru. Nama saya Ali Karimi bin Abdul Rahman. Saya memegang watak Ibrahim. Ibrahim ni dia adik kandung Mak Kilau. Oh ya Allah. Di mana dia seorang yang taat dengan abang dia, dengan ayah dia iaitu Tok Gajah. Dan dia bersifat perwira yang sangat kental lah. Jadi apa-apa berkenaan dengan perjuangan dia sentiasa ke depan. Untuk watak Ibrahim ni saya ada buat beberapa penyelidikan lah. Saya buka di internet, di buku-buku sejarah. Dan juga saya bertanya kepada pakar sejarah juga tentang watak Ibrahim ni. Skill yang ada pada Ali Karimi ni dari sudut martial arts-nya, kerana karakter Ibrahim ni bukan hanya perlu pandai silat, tapi juga bermain dengan pedang dan juga especially tekpi. Walaupun kalau nak di-compare dengan pelakon-pelakon lain yang lebih matang sebagai pelakon dalam filem ini, tetapi lakonan yang dipersembahkan oleh Ali Karimi ini pada saya memuaskan dan baik dan tidak menenggelamkan dia sebagai pelakon baru. Apabila menghasilkan filem epik ni, sudah semestinya lah saya mahukan pelakon-pelakon yang boleh katakan yang berpengalaman, yang senior, yang grade A. Kita tak melepaskan peluang untuk bekerjasama dengan Datuk Jalaluddin Hassan, Namron, Datuk Syarin Tambi yang memainkan watak-watak pembesar lah dalam filem ini. Jadi mereka ini walaupun bapa mereka sebagai pelakon pembantu, tetapi sangat membantu dalam perkembangan plot filem ini, mahu penonton faham the konflik yang berlaku di kalangan pembesar ketika itu. Diilhamkan dari kisah sebenarnya loh ini. Pahlawan dari Pahang ya, Mat Kilau. Jadi pertama kemarin aku udah nonton trailernya, lalu lanjut ke reviewnya, review dari para penonton. Sekarang aku ini mereaction di sebalik tabir film Mat Kilau. Makin penasaran ya dengan full ini ceritanya, filmnya bagaimana. Semoga bisa diputar di seluruh Nusantara tentunya sampai ke Indonesia. Kemarin juga aku dengar bukan hanya diputar di Malaysia tapi juga di Singapura. Semoga sampai ya ini ke Indonesia ya film ini. Kami menantikan sekali sih karena ya itu tadi ya bangsa Melayu kan bukan hanya ada di Malaysia tapi suku Melayu juga ada di Indonesia gitu. Jadi kami juga penasaran di sini untuk melihat bagaimana sih film ini. Oke teman-teman, demikian nih video kita kali ini. Ini filmnya pecah rekor banget ya. Ini banyak yang menantikan sih, soalnya ini kan dari 2 tahun yang lalu ya menantikan film ini ya. Oke teman-teman, demikiannya video kita kali ini. Aku akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Bye bye, next time, bye.